arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomu ilk defa izliyorsanız ben Filiz. Hatırlarsanız size en çok sevdiğim 5 pastadan bahsetmiştim. Bugün size o 5 pastanın içerisinden bir tane pasta yapacağım. Bu pasta orijinal bir Alman pastası. Aynı zamanda orijinal bir Alman klasiği. İsmi Käse-Sahne-Torte. Türkçesine çevirecek olursak ne olabilir? Karşılığını hiçbir şekilde bulamıyorum ama kremalı muhteşem bir Alman pastası diyebiliriz bence. Hiç vakit kaybetmeden hemen size malzemeleri veriyorum. Buyurun. 1,5 çay bardağı un, 1,5 çay bardağı toz şeker, 1,5 çay bardağı nişasta, ben mısır nişastası kullanıyorum, 4 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ve 3 yemek kaşığı sıcak su kullanacağım. 26 santimetrelik kelepçeli bir kalıp kullanıyorum. Altına fırın kağıdımı koydum. Kenarlarını da margarin ile yağladım. Bunu hemen kenara alıyorum. İşimi çabuklaştırmak için elemiş olduğum unumu, nişastamı ve kabartma tozumu derince bir kaseye alıp bunu öncelikle karıştırıyorum. Bunu da bir kenara aldıktan sonra hemen pandispanyamın yapılışına başlayacağım. 4 adet yumurtamı sıcak su ile 1 dakika boyunca en yüksek devirde karıştırıyorum. Köpük bir karışım elde ettim. Şimdi şekeri ilave ediyorum ama yavaş yavaş ilave ederek karıştırmaya devam edeceğim. Pandispanyamın hamurunu 3 dakika boyunca mikser ile en yüksek devirde karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş unlu karışımımı ilave edeceğim. Fakat en düşük devirde karıştırmaya devam edeceğim ki bu güzel köpüklü malzemem sönmesin. Hamurumun söneceğinden endişe ettiğim için geri kalan bölümünü çatalımla karıştırıyorum. Az önce de belirttiğim gibi fırınımı 160 derecede ısıtmaya başladım. Pandispanyam fırına girmeye hazır. Yaklaşık olarak kontrollü bir biçimde 25-30 dakika boyunca pandispanyamı pişireceğim. Pandispanyam pişti arkadaşlar. Ben onu kalıbından kurtardım. Izgaranın üzerine koydum ve soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra da ortadan ikiye ayırıp işlemlere devam edeceğim. Bu arada fırınımı kesinlikle ve kesinlikle pişme süresi boyunca hiç açmadım. Bilginiz olsun, bunu da söylemeden geçmeyeyim. Kremamız için malzemeler: 1 çay bardağı pudra şekeri. Benim çay bardağım küçük olduğu için ben biraz daha ilave edeceğim. 600 gram labne peyniri, 1 tatlı kaşığı limon rendesi, 1 tatlı kaşığı limon suyu, 200 gram krema, kesinlikle soğuk olmalı, 1 adet vanilya. Ben 4 tane krema sertleştiricisi kullanacağım. Siz lütfen eğer krema sertleştiriciniz yok ise 4 adet krem şanti tozu kullanabilirsiniz.
Ayrıca üzerine ekmek için de ekstra pudra şekerine ihtiyacımız var. İlk etapta kremamı sade bir şekilde mikser ile oldukça yüksek devirde ve kıvam alana kadar karıştıracağım. Daha sonra bu kremamı hazırladıktan sonra diğer kremamı hazırlayana kadar buzdolabına koyacağım. Şimdi hemen çırpma işlemine başlıyorum. Arkadaşlar krema gözüme az göründü. O sebeple hemen 200 gram daha krema ilave edeceğim. Pastamız oldukça kremalı ve lezzetli bir pasta olsun. Zaten açıklama bölümüne yazarken onu da dikkate alacağım. Kremam hazır. Şöyle hemen size göstereyim. Muhteşem bir kremam oldu. Bu şekilde köpürene kadar çırpmanız gerekiyor ve kesinlikle kremanın soğuk olmuş olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi diğer kremamı hazırlayana kadar ben bu kremamı buzdolabına götürüyorum ve diğer kremama geçiyorum. Diğer kremam için bütün malzemelerimi karıştırma kabıma alıyorum. Arkadaşlar malzemeyi arttırdığım için ben pudra şekerini birazcık daha arttıracağım. Siz bu konuda kesinlikle kontrollü davranın. Eğer krem şanti kullanacaksanız şekerini kontrol ettikten sonra lütfen kullanın. Çünkü bu krema sertleştiricide şeker yok. Şimdi hemen tekrar karıştırmaya başlıyorum. Yine muhteşem bir krema elde ettim. O kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Şimdi bunu buzdolabına değil de şurada kenarda bekleteceğim. Çünkü içerisinde krema sertleştiricisi var. Çok da sert olsun. Şu anda sert olsun istemiyorum. Hemen pandispanyamı ortadan ikiye bölüyorum. Pandispanyamın kesme işlemine başladım. Ve üste gelen bölümünü kremayı çok fazla emmeyeceği için alta koyuyorum. Her zamanki gibi.
Ve bu üste gelecek olan pandispanyamı da hemen şimdi böleceğim. Şimdilik bunu olduğu gibi kenara alıyorum ve kremamı tamamlıyorum. Pandispanyamın alt bölümüne tekrar çıkarmış olduğum bu kelepçeli kalıbımın kenarını koyacağım ki biraz sonra kremam daha düzgün olsun. Hemen geriye alıyorum ve iki kremamı birbiriyle karıştıracağım. Burada mikser kullanmayacağım çünkü bu kremanın sönmesinden endişe ediyorum. Spatulam ile karıştırarak kremamı tamamlayacağım. Yine her zamanki gibi aşağıdan yukarıya doğru ve dışarıdan içeriye doğru iki kremanın birbiriyle harmanlanmasını sağlıyorum. Kremam hazır. Muhteşem bir krema oldu. Şimdi hemen pandispanyamın alt bölümüne kremamı boca ediyorum. Ve kremamı spatulam ile düzeltiyorum. Pasta bittikten sonra kesmesi zor olduğu için parçalara ayırdığım üst bölümünü şimdi pastamın üzerine tekrar yerleştireceğim. Yalnız bir aksilik olmuş. Göbeklerini biraz ince almışım. O yüzden çok dikkatli olmam gerekiyor. Ve evet, ince olan yeri de almayı başardım. Pastam bitti. Şimdi buzdolabına gidecek ve yarına kadar orada dinlenecek. Yarın görüşmek üzere.
size hemen bir doku testi yapayım. Şu güzelliği görebiliyor musunuz? Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve kanalı bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.